Karbilang ribirta long pens adap abirta kalang rapedo ana rapens bi aprang sinil hin pen adap kimi kadom bajreg do kadom non karbilang ribirta long pen adap abirta ke than pon jibang nilijit kramsa esi non birta thepi lang pon sina Bizera long le rong aron re pen ke do ke be ke sun maki prapchin pen thali serak nang ji lapan ki hemprex semen ang piserak nang ji pu pen ajok pen silang pher a p se dom pen ke chonga sai ke deng pon Kinki lang su habi han se rong long ni borong ker kakli mesen pen pachun pon The Irrigation Department along le long ke thali pui lapan ke thali pon pami me ra jok ban ki ke thali pon chok chilang labang so puthak bang ke ing sam selang si ang tong chi pen lam this pak lang pon Non puthot birtang ton pen lang pon sina Karbiang long pizir along le long ang tan pen ke bang ke pike che su tuma phan ke SC along non kachari bo matum ke thali pon thek therek lapan ki Karbiang long hemprex semi Pachun pon thek thi mane ke ban thek therega jok pansi labang so puthak sme rat tum bhan pachni adang jipu pena jok pansi APC party tum pen MSC consistent along pen sme meeting tom pen armugu se jeng asai pe pon bomba son thak thak si kedam thang ni phai phor ni stami langpher MSC consensus ke porlopon angkang along langpher APC committee tum pen spater pi pon si langpher angkang along meeting tom pen armugu se jeng asai deng pon Nidom Sanse! Nidom Sanse! Jai Kathar long live! Long live! Long live! Jai Kathar long live! Long live! Long live! Tuliram rong hang kam nai! Kam nai! Kam nai! Tuliram rong Vijar Vision Korok! BJP Sarkar kam nai! Kam nai! Kam nai! BJP Sarkar kam nai! Kam nai! Kam nai! Non kachari bom BJP sarkar atum ki Vijar along le long aron reban ke du ke bega chis tu maki thali pon thek thilu lapen ki Karbing long hemprex mi ki wan thek thi labang so puthak semi ratum phan patni adang ji pu pen ajok pan si armu ki jenga sai pe tu pon bomlu busi APLC sarkiri long pharpen ning ji pon constituency committee tum ban patir pi pon si tini labang so me theng tom areli bang tum deng pono tak megbia thoi era gawngan tum dam pono la si la bang so a theng tom areli torchlight rally tum paduna ko the bangela hello ningkan sirket BJP atum a failure akiun ake thek ake plang player joini sipini tum mitheng tomben rally dam nang kok la pen la ke tum dak lang pher constituency chot kalilo kupli constituency long tangalo bithung constituency tangalo parnisi nomati constituency tangalo pinengwe lang pher lo constituency ko ra trok long stamil la bang so mitheng tom rally bang tum pedo ponji BJP atum a failure akiun ake thek la bang so lama bangke Karbiang long arat phain tum pachini ji La pen non angkele assembly election upcoming 2026 MLA election legislative assembly election bangke BJP aphan ili tum vote ki pi panhok du nangnelo vote pak ta pinang nelo VGR bangkela tum election aprang kela tum eviction claim a hello eviction jud pen election judde sita mila tum claim ha hello la pen asona thaksi article 244A autonomous state ili tum bom lo jaili tum MP tame dolo MLA dolo latum a failure gel hello article 244 a bill bang house along pon thekte dalo lasin non ankele je election MLA election ponon lapen mo MEC election hositame BJP aphan parem thor the polotangte itum autonomous state a bill tame parliament nong pale dun thelo lapen VGR long tame ilitum KB keche Bihar ban ke bang tum bhan Bangladesh ban ke bang tum bhan gel itum eviction claim thelo lasi amut pialam gel hello election abangke BJP han parem vek nangpo BJP aphan parem thor the polotang te APHLC tum phanjong si MLA pahai dunde ba council tamil tum pahai dunde council election pahai dunde polotang te eviction ta meklem thakde ratpo kedam tang voter list di paragraph 2 sub paragraph 7 along ili tum council autonomous council election aphan e tum voter list kimi salam nai boke CM tuliram rong hang do bom hosila bangsol high court pen alam rai na palilo mati di halake congress do bom hutlang sita non hala so congress tong ke do tum si non ako BJP along sita me MP nang man no MLA nang man no MSC nang man no CM nang man no kente non na claim nakterat kente hala sut ke congress hot pulo no non BJP hot people claim claret kente lasi ake chok chike homan no national party pa phangel tum parem that day polo dangte dak regional party APHLC aphanjung si tum pahai hetti ka bangke voter list ame salam unelo VGR bename latum eviction claim kelo autonomous state article 244A tame lage wan thek thelo jong si article 244A jong si latum wan that un polotang di cipak lang hoi non MLA election apra
จงซีวันอุนเอปโลตั้งแต่การเบียงลงอาราตุ้มนางตุมาบดเอปักตะพลังดูรินอนเอปักตะบิจิตยาพันวดปีเป็นปะปะให้ดูรินลาเฮโลนี่ตุ้ม dak bolong ko majilong mi theng tom akachisong kideng nang ko kabangke ilitum ACM IEM atum IMP atum karbiang longara dapan abatai batai BGR kachisong pachun popo nang kachong thoi lahaya nang pachun pitek the joini si nilitum mi thek tom bangke penong vela dak bolong ko majilong bang chisong nang kok lo lasi karbiang longara datum manghuri IPSLC apan pai hetik ke PGR tai invention tek mani invention tek lo la tum ke lasi un elo lang karbiang longara dapan kachong thui lasi la bang ke nang litum arong mani mas joining ke dodam along ela solo pan ka pachubai tap la bang ke nang litum ingtono lasi nilitum bang ke karbiang long ke nilitum IPSLC hai hetik ke ilitum PGR long sitame thali thek la pen ilitum ke long nang jia aron ta ilitum phan nang pitek thi la tum ke athe ilitum phan isomara phan ningkan cricket thom la tum ha hom dek pen sitame isomara phan sakuri bakurian ta nang pang bopilap lasi BMA ke pas atum ta tam jud lap lo kisuman tum ke ningkan cricket thom par ek pen hala ke chali bari matum an kya tam jut elo non sakuri ke long dun jibang ke lahai tum kya velo la pen ili tum kar bia tum bang ke bipar hajar thek the lasi sakuri bang pivek nangji pulote ili tum IPSLC phan pa hai si tum sakuri bakuri ta long ji ili tum PGR ta thali thek ji lasi ili tum kar bia tum ke jokluri na non phong solo tum an sita urunodoi ta ho job card ta ho lahai pen joklu nang ne ili tum la kali ili tum urunodoi pene tum ke flying kali hemso pene ke flying kali ili tum asumar BMA ke pas tum sakuri long pe si tum hem kang tu chikim thekji lasi solo tum phan kar byang long rat solo tum phan chuning ri lo no ne phong election ke PSLC pham la 2026 aning kan ke pahai nang pusi ka chuning ri lo lai Garbie tum hako pen sme chok hi chu phiju nimrokom ki rumai tum ki rong ru balong ason avur pen ngis pajok ponji phan lapen ki botor bukan ngis pami ponji phan pusi kaprek than thili sami akhi bong bom lapuson taksi nizang karbiong lakhai si duram lai masi consensi ki parlapon tengkra langsu adung het singki langsu habi hansi arong long pen sami ningkan esek chuklem chudam meji pen chenglok ki chuk yun e pen pajok ponji phan lapen ki biha bepar anat sabit pa messenger phan pu pensi arna ma phan chadom chadi mate ni bodrong kar kardi mesen pen pachun pon labang so ni bodrong kar kardi pon along pen smi KASC Taxations Advisory Board a chairman Lipson B rong asar himari hanse cruiser sarbra inkia tumta chitong dun si rong kar asera hemna pivek nang si pu pensi rong asar the himari hanse pen chunuri pon amri pen himari bongrum karbi long re berta là non CM mà tôm phan cho nên như là tập lo non biết tôm phan là non hem tên là biết tôm phan cái puyo dia mah mungkin pi ason ke tôm ta an so se kacari là non kacari tôm phan tôm ta an se curug ko sini tôm mata lang pharamesi consensi ke parlapon pholoni revenue circle ke parlapon angkang bolongkom aji irrigation department along leyalong angtan pen ke bang aron re pen ke do thibe phansami kedam tar koni phai ani semi thali pon lo abang so ka thali pon bom hut sami lang phar local MC mate mudram lekhi sami tedun phluksi mondir ahem mate arnam kadoma hem adim long maki pathali pon long le dalu bon simi charles ahem laban ki Karbi etum than thili rong ker karli pon ado wan long anbaki pathali pon laplo lasi mudram lekthi khai long risi ke ching hon party phane ki pathe kali pu sonde labang so mondir ahem aphan sami raidun ham hede dang ji apolo lapan ki ani sini ni aphilote pathale pon pu pusi alang lismi lam chak chi pi pon lo bonta non bangki arui parde la fisteme labang so mondir bangki pinyanian da thale pon thek thedal lo lasi mondir ahem aphan ke raidun labangki politics ke pathi apot amethang ang hoi chilong ber nangji pukachi matha rong ajok
la so bulong ko maji irrigation department along le along ke tharlepon ke chok chilang lapen ki bangsu ke tharlepon purpruya puthak pangki ning mata ing samdun de pusi ap ajisi lamjai sarpu angtong ti pen lam this paklang pon politician lo ke mati di politician lo la pen non sarkar long cari bom ini bom abang lo alang limit hang ang hoi hir theder na puka chema thak laga dobek lo sitame alang li khe pham se chema the chepa the longri pham se chepa thi posonte alang li laso ang the ke bangke mondir long ka thali damji puhut bangke aphang ar japham he dei polo he di sitame akhe pham te ne bupsi alang li bangke mondir phan ka thali damji puhut bangke aphang ar japtan ar japham lo Ladakh bolong ko maji long irrigation department along le katharli pleng pelang pusi alang li ka ningji thu nei katharli pa pleng nangi pusi ningji nei seta non nang eklemun thu bangke la bangdak katharli ji tum ka chisi ka huta alang li bangka arjap dun thu ham ulutang te dak amut pinang eklang bangke alang li mithangang hoi bang thir bom re choklo alang li avoda bangke kaya teng ipeng vet dulu te choklo cita longri bangke vir delo te choklo po bang selang li matharong la pendaki pung tung bang la hello la so mondir alam the bangke karbiang long rat chini pame nei mondir aphan komat ne mondir kardo matum dukok ta hai itum karbiang bong la pen itum long radang bong ta cita la ke hala mondir aphan jonglor le la phan thali nei kolam kali he alam ke le bangke hala kapre kardo madim di charge pen ke chenglok nam ghor pen chenglok rongker kartle dim pen chenglok la hai tharli erlo protang te kupini ison palom bong lo protang te lake lam ki dobek ko lage hala eviction alam te than the pin sta lake lam ki do bo lage la si dhorom pen bangke dak pathui nang ne dhorom along bangke ke claim pachetang ni dak pachet toning paching bar ni kali putang te lage me thang se lam ki churi la si non la so mondir pen lam ki ke bang an ke lake Modhuram lekhe ke hai sila ke lam ki ke churi lu pusin tum hin pen pupo la pen eviction mate karbia ara rakar I la so ke mang ke Modhuram lekhe ke hai sila ke kham ke dun lu pusin tum hin pen punang koklo la pen non tak ladak pen injelo bolong ko manji irrigation along lelong ka tharli ke la ke pleng lang la pen la ke tharli phui da ke ning kang sam ning ke dengji ke kroija lam ke thang mat non mat ke avelang pusin me tarda kon pudon palang RSS kapang kapat he ang thek pudala te klang dak lo the Modhuram lekhe ke hai alang li methang masela ke RSS claim bang pinak la pen BJP asong masela ke RSS along te charchak dak se archak en bom kulotang te jasemet ke nilipung tung te sita jasemet ke mandir la pen la jasemet la Hindu phan pathi chot kaprek tum phan bang ke khindi nangi pulaso akama tha thedung do tumke dhorom ke flak thedung do tasi hala so ake flak kapat he la so RSS aphansi nona bangke kachar chak thulo Modhuram lekheta athe ke BJP song long bangke RSS ban chiki ke polotang te ticket ke long ke sungprung la so bangke atomon ke japame tasi anutin da komat man la BJP pen ticket ke hang tung tuman ke kaita RSS aphan ke Ciklu ejon joni ver pan sita laso hapen benglong ke kachi doni pan ke latum sununtu guti athe ke RSS tong sununtu lo pulotang te alang litung bange tiket ke long ji angring bang bat chetiti lasi laso hapen benglong lapen laso kai bong kaparting doni pan latum kendeti ciklu ejon ver pan sita tangte not atapa birtar ma kilan sikang ton poneglo lasin earning sam birtar le puthot chitong pon chilona cardom